up di gap. Di man done. Bow, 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 bow! Next! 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 A so mi tell yuh seh mi a go start di next reaction now. Seh if unu watch everything weh mi post and don't watch only di famous artist dem. Yuh see mi a seh if unu watch every bumboclaat thing weh mi post, a so mi tell yuh seh mi a go start di next reaction now. People, what's good YouTube? It's your boy Tight Bloods, AKA the Reaction Boss. And we're back with another bumboclaat reaction fi unu feel like. Right now we have Alkaline Cree official music bloodclaat video. This video come out inna dog and mi couldn't do no reaction video fi di bloodclaat weekend. And mi vex yuh fart inna youth. We vex inna youth. But this is right now we cross. We hungry. We miserable. Tear up di bumboclaat like button right now. Mi a wait fi unu fi like di video. Like di video. Like di bumboclaat video right now. Like di bumboclaat video. Hey, hey, hey. Yuh can't come click pon mi video and waan watch di video, yuh don't like di video. Like up di video right now. Done click pon di video already. Yuh done know seh di video go lit already. Unu see di vibes deh already. Like up di video. Like up di bumboclaat video right now. And man, mi a wait fi unu, man, yuh feel like. Yuh seh, mi nuh care where yuh bad from, or di ends weh yuh try. Like up di bloodclaat video, mi a sing Kartel song over here today. Like up di video. I hear yuh seh, man, we have Alkaline Cree. Run through. Wait. Yuh comment pon di video yet? Yuh know seh yuh go see a comment over deh so next video, don't it? Yeah, man, mi a talk, yuh comment pon di bloodclaat video yet? Yuh comment over di next video over deh so, no? Yuh comment over di next video. See, nuh waan comment from right now then. Drop some fire emoji. Drop a Vendetta master if a Vendetta yuh seh. Yuh see mi? Run through. Yuh like di video that? Run tune! Hey! Get away. Yeah! Your country, our country. Hold on deh, pause. Hold on deh, pause. Hold on deh, pause. We go start over di reaction. I start over di reaction. Yuh see mi a seh, 'cause something a gwaan wrong with di screen recording. And we're back in effect, people. We're back in the bumboclaat effect. Tariq! Run tune! Yeah, see it deh 30 minutes before. Well, pause. Yuh see, Alkaline video dem now, yuh haffi read wah a gwaan, yuh know. Run tune. 30 minutes before Operation Rascal, mi can't even read. Eradicate. Run tune! Get away. All right then. Your country, our country. Bumboclaat, see, dem now seh dem have kidnapping fi di thing a gwaan deh so now. Dem a go bob dem a boy heads, yuh know. Dem a capture a boy, yuh know. Yuh hear mi a seh? Wah go see wah a gwaan. 30 minutes before di eradication, eradicate. Already deh di bumboclaat deh. Mi nuh member. Gwaan. Short film. Alkaline Cree short film. Yeah, man, love mek movie. Country Heart Music. Oh, Lord. It's when di man a come out fi inna some mask and thing. Mi sorry, yuh know, but yuh life done. Dem man a done bomb down yuh ends already, yuh know. Yuh end done get bomb down already, yuh know, di video just start, yuh know, because di man dem inna di mask already, yuh know. But a one thing di man dem miss, dog. Yuh can't go pon bumboclaat ends and a robbery, dog, and yuh tint up di glass, dog. Yuh haffi tint di glass, dog. Gwaan though. All gas di man dem a buy too. War can't ball. No, hold on. All gas di man dem a go buy too. All gas dem a go buy too. All gas dem waan buy too, dog. No, sir. Inna di mask. I must a saw di boy deh. I must a saw di bumboclaat boy deh. Mi nuh watch di video now. Mi try mi best fi watch di video now, 'cause mi waan watch di video first time. We don't know. So gwaan. We don't know wah gwaan, but we don't know. So dem, mi see dem a beat up one boy. Mi see some, mi know when I talk about it. Run through. Aircraft man, so we pull up the technique. Make him feel like so we good and then R.I.P. Show up at dem nine night, 'cause we Yeah, pay fi gas. Bredda, mi nah pay fi no bumboclaat gas. No. Mi nuh want Dettol mask, bredda. Mi just go bumboclaat gas station and man come, hey, yo, come put gas on this now. Mi nah pay fi dat. Yuh put thousand like gas like kidnapping van. All yuh easy. Yuh nuh easy, man. Gwaan. Come on, tell yuh something. Gwaan. But dem seh dem a do it, but dem nah do it like we. Gun dem nuff and weh dem hear bout. Yeah. Warrior deh too weh dem hear bout. Yeah. Up in up in the bumboclaat man deh inna di one van deh though. Yuh nuh see how much man deh inna di one van? And a bass chop. And why Alkaline hair look so if a Alkaline dat? Alkaline hair change again? Alkaline locks never black. We nuh pree dat still, we nuh pree no man. Gwaan. Yuh see, we nuh pree man, we nuh love man inna dog fi real, like, we nuh do it long. But gwaan. Yeah. Everybody inna di way, dem a fi clear out. Oh, like Lord. Switch, everybody flick. Yeah. Nuh do di bag a lip, no chat inna. Dem boy a watching. Hop out a di van back inna dog. Kidnapper style inna youth. Bank robbery style inna youth. Weh di boy dem deh? But hold on, pause. Hold on deh. How dem a wear mask inna video? Memba di last bumboclaat, a when, couple years ago when Alkaline just bring out di mask ting, yuh know, dawg. Well, di Vendetta mask, yuh know. Right. Di whole bloodclaat country, Babylon government, lock down, so, hey, di bloodclaat. Too much robbery a gwaan inna di mask, and see di bloodclaat mask come back, yuh know. But tell yuh seh nuff wear mask and seh mi quick, I seh, oh, we a catch corona, mi a protect myself. Bumboclaat, mi right tune. Dawg, yuh put shot inna dome. Money no pad and bag no bitch. Shell and mi know some savage when I give one a chance. Yo, people, somebody just interrupt di bad man, yuh know, dawg. After mi deh so a buss a bad reaction, yuh know, dawg. Sorry bout dat, yuh know. Run through. Suck unu mother. We money time, buss di case, yeah. Yeah. Mi link mi shotta. Yeah. And get a chaka. Yeah. Set up a No, no, I go on. See dat even when see a Hoofer ends, dem really deal with sound, yuh know. Yuh see di man, di memorial sign. Yuh see mi, I seh, it's a black, it's a black. Blank. No picture not even deh pon it, 'cause not even know Hoofer ends dem a bomb down. Prop. Run through. Wine in place, yo. Still bad boy, mi own. See mi wanna win an entourage, mi bad boy, mi own. But hold on, pause. At di part of mi see now. Come out with rose inna hand and ting like yuh come throw rose. Like, yuh know di Vendetta movie itself. Unu watch it? We need fi go check it out, but we could see wah a gwaan. How she a go so? So why she lie down pon him right deh so? Gwaan! My niggas wait mad never come. Couple step and couple take and when a lock place the chrome weh dem fi do more than fi drop. Headshot stop di gap. Di man done get him ends bomb down already. Why yuh haffi empty it some more? Unu too bad. Too bad. Likkle bit too bad. But run tune. Mi gun and praise di Lord, nuh tell mi fuck bout no cop. Dem youth a coward and dem pussy, but not we and di frog. Man go circle pon dem block, watch out a open pon di can't bout. Dawg. Di man seh dem youth a coward and dem a pum pum. Watch it head dem a open panga nut. Yuh nuh know wah panga nut? If unu nuh know wah panga nut, by now dem, 'cause song been out fi a minute. But if unu nuh know wah panga nut, yuh know, dawg, go on a country and forward back. Click, run tune. All creep, tell Craftman seh we full of technique, make him feel like seh we good and then R.I.P. Show up at dem nine nine, 'cause we are clean. Mi never see, mi nuh see wah mi see, 'cause mi see dat clip yah now. Wah yuh call di man fi a while ago? Mi see dat clip pon Instagram. Him never dead or something, him a play dead. I must play, mi a play dead, yuh know. But we go see wah a gwaan. I must play dat play dead to Ras. Nuff a dem seh dem a do it, but dem nah do it like we. Gun dem nuff a weh dem hear bout. Ras. Warrior deh a to weh dem hear bout. Up it, up it. Mi a try figure out wah a gwaan, mi a try understand di storyline now, because di last, yuh see, Ocean Wave video, mi come and talk bare, yuh know, mi always seh mi talk bare fuckery. Mi never know di video, so mi seh mi a chat and talk wah got mi in advance. So mi a meds dat video, mi a seh, wah, so I watch and see wah dem really up to. Gwaan. Make a make it hear out. Anybody inna di way, dem a fi clear out. Bumbo. Juvenile nah go trick mi. Step to mi wrong, I'm up no say. Bumbo. Big me so one. Yes, a farm dead. Yes, a farm dead. But look how di man a run di youth. So di gunman nuh move like a police inna youth. Pon di knee so. Quat. So di bloodclaat man, yuh bad dawg. Dat, I'm telling yuh, di man not even some real police. Some good normal man, no dawg. Not even real police, dem man yah, no dawg. I look how di man dem hold di gun dem and ting and ting like a real bob. Man inna di chamber, trigger finger itchy. When dem a call down ambulance for us, him a go on. Bet down a bell. Can't take a joke, so Let go di bumbuckle belt, man. Oi, oi. Let go di bumbuckle belt, man. How yuh feel like? When some man come pon di ends, bomb down on di ends, yuh know. Woman fi tan inna dem house, yuh know, better run out run from di door and know dem get catch. Yuh see mi? But yuh know some a di man dem do di crime, yuh hear mi a seh, yuh haffi just level yuhself. Chat too much, gwaan. Man a gunshot, all my gyal know di drill. Bust it up, bust it up, and dem bust it up, bust it up, and dem call this a no conference action. Yeah, man, squeeze. Shot a chop him body. Feeling get weh, yuh know. Him feeling get weh, yuh know. Him feeling get weh, yuh know. But watch him. Him feel, mi just know seh him nah get weh. Yuh nah get weh. Yuh nah watch di video and now, so yuh realize seh mi know one shit weh a gwaan. But yuh nah get weh. But what mi realize right now, I can come with di rose and ting. Well, di flowers dem, wah, yuh see mi a seh. A how much him come fi pay to di dead man or something? Mi nuh know. Mi nuh know, mi nuh know. Gwaan. The up in a 50 piece, boy, see him friend a chop and up to now can't believe. Watch out, move like a real Babylon. Bust it up, bust it up, and dem bust it up, bust it up fi di enemy. Look like seh we only goodly feel, we nah the remedy. Yuh see? Dem tek out di man dirt. More man dirt. Yeah, hold on. So dem cremate man and ting, right? Bwoy, mi tell yuh seh him get catch, yuh know. Look, she, mi tell yuh seh him get catch, yuh know. Right, that's how yuh pronounce. Let mi watch it and see wah gwaan. A rubber pon di grip, mi press it up, send dem a cemetery. Poof and disappear, only ting left a just a memory. Yeah! Dem nuh bad like we. Inna yuh foot. Inna him foot, people. Inna him foot. Inna him foot, dawg. No, sir. Dem deal wid di Russian, my friend. Russian! Russian, Russian! Tell Craftman seh we full a technique, mek him feel like seh we good and then R.I.P. Show up at dem nine nine. So give couple more, dawg. Yuh see dem ting enough seh dem a do it, but dem nah do it like we. Yuh haffi give him couple more and mek sure seh him pronounce. Yuh dig mi? But mek we see wah gwaan. Look pon dem bad man and some skinny jeans and what kind a bad man ting dis? Gun dem nuff and weh dem hear bout. Warrior deh too, weh dem hear bout. Up it up, it tek and mek it hear out. Then di head inna di weight a go tear out. Warrior deh too, weh dem hear bout. Up it up, it tek and mek it hear out. Then di head inna di weight a go tear out. Mi nuh think seh everybody dead. As a one shot dem fire basically and seh, "Yo, lie down." Mi too think seh everybody else get bomb down a while ago now. Mek we see wah gwaan. Go watch some more then. Mi swear think seh everybody else bomb down, dawg. Gwaan. Dat dirty, eh? Dat nasty, eh? But a who dat now? Yuh see, mi know people out deh a go seh, "Hold on deh, dawg. Dis a one deh seh, oh, can bumboclaat understand wah really a gwaan." And if yuh nuh gwaan like yuh know wah a gwaan, no, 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 bumboclaat wah a gwaan. And like not it. Someone inna American underpants. Yeah, show di man, oh Lord. Here, I seh no man. I gone. Peace.